Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа. Аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп, ус анакәха, Аԥсуа телехәаԥшра аефир иацнаҵоит адырраҭара «Аспорт адунеи». Аҟәа ихацыркхеит асистема ҿыц ала ахацәа ркомандақәа рыбжьара имҩаԥгахо Аԥснытәи амҵәышәымпылтә чемпионат. Раԥхьаӡа акәны афедерациа аԥшьгарала аицлабра атурқәа рыла еихшаны ҳтәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы еиҿыркаауеит. Еиҳа инарҭбааны ажәабжь шәнардыруеит ҳанҵамҭа. Сынтәатәи аицлабра акыр аҽаԥсахит, иалагалан арҿыцрақәа маҷымкәа. Ари ашықәс инаркны аус адырулоит ҿыц Аԥснытәи еизго ахацәа ркоманда аиҭашьақәыргылара, уахь аҿарацәа радыԥхьалара. Убри аҟынтә еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи аицлабрақәа мап рцәыркит. Уи аҭыԥан Аԥсны ачемпионат нарҭбааны атурқәа рыла еихшаны имҩаԥыргоит. Иазгәаҭатәуп раԥхьаӡа акәны атурқәа рыла еихшаны ачемпионат амҩаԥгара шаԥшьыргаз аԥхьатә-асыртә федерациа ахаҭарнакцәа. Ҳазҭоу ашықәсазы амҵәышәымпыл, анапылампыл уҳәа аспорт хкқәа жәпакы уи асистемахь аиасра ргәы иҭоуп. Иаҳа еибабоит, иаҳа ирлас-ирласны ҳаизоит иара нас. Анкьа ҳара ус имҩаԥаҳгон ачемпионат, хәымш рыла ҳалгон, шықәсык ахь хәымш заҵәык ҳаман, ҳалгон. Аха сынтәа убыс иаԥшьыргеит, убри иаҳа интерес даара иаҵанакуеит, иаҳҭахуп иҟаларц убыс еиԥш. Аҳәса рганахьалагьы, аӡӷабцәа рганахьалагьы иаҳҭахуп абас атурқәа рыла, убри иаҳа аинтерес аҵанакуеит даараӡа. Аицлабра рхы аладырхәит акомандақәа фба, урҭ рахь Аҟәатәиқәа ҩба, Легиони Спартаки, Гагра Динамо, Гәылрыԥшь Торнадо, Очамчыра акоманда Абжьыуаа, нас Риҵа Гәдоуҭа. Аицлабра хацдыркит Легиони Гәылрыԥшьи. Амҵәышәымпылтә чемпионат асистема ҿыц ала амҩаԥгара аԥшьызгаз аӡбаҩ хада Константин Мазов иажәақәа рыла, аицлабра зегь шьақәгылазаауеит хеетапк рыла: агәыԥтә, анаҩс плей-офф, аҵыхәтәан афинал. Первый этап — это будет проводиться соревнования турами по городам и районам Абхазии. То есть это у нас будут задействованы Очамчира, Гудаута, Афон, два сухумских зала, Ткварчели зал. То есть будет интересно. То есть мы будем разъезжать это по выходным дням. Все команды съезжаются в один город и играть между собой. Вторая стадия турнира — это будет, скорее всего, стадия плей-офф игр, где команды будут играть до двух побед на вылет. Победители второго этапа, они будут проходить финальную стадию, где примут уже участие в играх за медали. Аицлабрақәа рҟны иалкаахо ахәмарҩцәа Аԥснытәи еизго акоманда иахыԥхьаӡалахоит. Анаҩс, Аԥсны аҩбатәи ахада, амҵәышәымпылтә федерациа актәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь 70 шықәса ихыҵра иадҳәаланы, иира мш аҽны, хәажәкырамза 4 рзы Очамчыра имҩаԥгахоит Черкессктәи Аԥснытәи еизго акомандақәа реиҩызаратә еиԥылара. Абокстә жәабжьқәа. Хәажәкыра 3 рзы Воронеж ақалақь аҿы имҩаԥысраны иҟоуп аԥсуа спортсмен Баҭал Ҷыжьиа дызлахәу апрофессионалтә ҭаҷкәымҟьаратә хәылԥазы. Иара аринг аҿы диқәшәоит африкатәи абоксиор Саид Мибелуа. Аспортсмен иԥышәа акыр иҳаракуп, ари иара изы 80-тә иқәгыларахоит. Зынӡа имҩаԥигахьоу аицлабрақәа рҟынтә 46 иааирала ихиркәшеит, 28 даҵахеит, хәба еиҭахарыла. Ҳара ҳбоксиор Баҭал Ҷыжьиа ҩымз инарзынаԥшуа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигон Москва. Ари иара изы ажәбатәи қәгылароуп, имҩаԥигахьоу ааба қәҿиарала дыриааит. Абоксиорцәа еицлабуеит аҩбатәи абжьаратәи акапантә категориаҟны 76 кьыла инацны. Аицлабра шьақәгылазаауеит аа-раундк рыла. Акарате-до Шотокан КЗХ азы есышықәсатәи аӡынтәи аԥышәеизырҳаратә семинар мҩаԥыргеит. Ахәыҷқәеи ажыцәқәеи рыбжьара аӡшьа идикылон ҷыдала аԥхьара змаз зԥышәа ҳараку аинструктор Дмитри Кобзев. Анаҩстәи анҵамҭаҿы ишәҳардыруеит аҿар асеминар ахысра ахьынӡарықәҿиаз. Зынӡа ашықәс иалагӡаны имҩаԥыргоит ԥшь-семинарк. Урҭ еиҳарак изызку ахәыҷқәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа иахьынӡарзыхиоу агәаҭарази иреиӷьқәоу ралԥшаарази ауп. Ари сынтәа 22-тәи аӡынтәи аԥышәеизырҳаратә семинаруп. Уи иалахәуп мызқәак раҟара зҽазыҟазҵо реиԥш аԥышәа бзиа змоугьы. Аҵыхәтәантәиқәа инарыгӡоит еиҳа инеиҵыху аҽаршьцыларақәа. Есышықәса ҷыдала аӡынтәи асеминарқәа мҩаԥигоит адунеи зегьтәи аӡбаратә коллегиа анапхгаҩы, афбатәи адан змоу Дмитри Кобзев. Иара иажәақәа рыла, Аԥснытәи аҿар аҟыбаҩ бзиа рылоуп. Семинар проходит из практических и теоретических занятий, когда спортсмены учатся и показывают свою технику, работают в парах. Спортсмены Федерации каратэ Абхазии показывают всё более лучшие результаты. Это можно видеть не только на каких-то внутренних соревнованиях, но и на последнем чемпионате мира, который проходил в Мексике в прошлом году, когда сборная команда Абхазии показала очень хорошие результаты, заняв призовые первые места на престижнейших соревнованиях. Акаратэ афедерациа ахада Ахра Абыхәба Аԥснытәи акаратистцәа аҿарацәа рԥышәарақәа ахәшьара риҭеит, насгьы аԥхьаҟатәи аусмҩаԥгатәқәа дырзааҭгылеит. Ицәгьам, ицәгьам, сзыргәырӷьаша абыржәы ахәыҷқәа ҿыц иалалаз, ҩымз-хымз инреиҳаны, абыржәы аԥхьатәи аԥышәақәа даара ибзианы ирҭиит. Егьыс адуқәа, иахьадагьы убри аҩыза апрактика ҟаҳамҵаӡац. Москва даара турнир дуӡӡа иаҳԥеиԥшуп, жәлабжьаратәи турнируп убра. Аԥсны аорганизациа убра ҳахьалахәу, убырҭ аиҳабыра зегьы неиуа абрахь иаазгар сҭахуп. Ари ԥшьҩык рҟынӡа иҟалоит. Франциантәи иара аиҳабы, жәлабжьаратәи убри ҳфедерациа, уи адагьы Мексика аиҳабы инструктор иҷкәынцәагьы иман, убырҭгьы иаароуп, ахәшьа ҟарҵароуп Аԥсны иахьа иазыҟаҵоу, иазыҟаҵаму. Мшаԥымзазы ҳаспортсменцәа ықәгылоит Москва иреиҳау жәларбжьаратәи атурнир аҿы. Арҭ аԥышәарақәа ҽазыҟаҵарак ирзаҩызахоит. Иара убас акрызҵазкуа адунеи ачемпионат араҟа амҩаԥгаразы аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргараны иҟоуп. Атаеквондо атемахь. Шәача имҩаԥысит Краснодар аҳабла иаҵанакуа аклубқәеи акомандақәеи еизызгаз иаарту атурнир. Уаҟа иқәгылеит атаеквондозы Аԥснытәи еизго акомандагьы. Аҿарацәа ибзиаӡаны рхы аадырԥшит, иааныркылеит еиуеиԥшым акатегориақәа рҿы 15 хьтәы аараӡны хьџьаз медали. Азеиԥш командатә еихшьаалаҟны актәи аҭыԥ иаԥсахеит. Аԥсни Урыстәылеи рыспорттә еилакқәа рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Пицунда аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит олимпиатәи, апаралимпиатәи аспортсменцәа, ҷыдала нышьла аӡаҿы аныҟәара иазку ахкала. Аспортсменцәа ҳарҭааит рҽазыҟаҵаратә процесс ҳахәаԥшырц, насгьы Аԥсны аҟазаара шрыдыркыло еилаҳкаарц. Шәахәаԥш анҵамҭа. Аӡиа инкит. Пицунда мраҭашәареи агәҭеи ишьҭоу ижәытәӡатәиу аӡиақәа ааба ируакуп. Уи ҳанхыла, аҭынчреи аҵаулареи ҳнырит, акәша-мыкәша аспортсменцәа рыда аӡә дубом. Аԥша хьшәашәа асуеит, аԥсаатә ахаԥыруеит. Нышьла аныҟәара Аԥсны зҽазызку ыҟам, аха араҟа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит Урыстәылатәи аспортсменцәа. Нышьла аныҟәара олимпиатә спорт хкқәа ирхыԥхьаӡалахеит 70-тәи ашықәсқәа рзы. Уи иамоу ахатә ԥҟара ҷыдақәа ртәы ҳҳәозар, анышь аура аҭбаара миллиметрла иԥхьаӡаны игәарҭоит, уи акаԥан 12 кьыла иреиҵамзароуп. Санкт-Петербургтәи аспортсмен Дмитри Питакин акырынтә Урыстәылеи Европеи адунеи рчемпионатқәа рҟны аԥхьахә ҭыԥқәа игахьеит. Араҟа аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара маншәалоуп, аӡиа даара иҭынчуп, иҳәоит иара. Этап за этапом идёт подготовка. И в этом году, по подсчётам моим и по подсчётам тренера, уже должна быть приближённая скорость к тем временам, которые показывают сейчас лидеры мировой гребли. Мне нравится, во-первых, то, что есть море, вот там, и то, что есть горы. Это всё, как бы, вот эта вот природа, красота, спокойствие, и то, что здесь не как у нас в России зимой нету столько народу, как, допустим, в Краснодаре. Если ребята сейчас там сидят, там просто ужас, тьма. Здесь спокойно, здесь спокойно. Душа радуется. Шықәсык ахь ҩынтә аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит араҟа зымаха-зышьаха наӡам аспортсменцәагьы. Ҳазыҿцәажәаз Мариа Никифорова гәҭакыс илымоуп апаралимпиадаҟны ақәгылара. Аҽазыҟаҵарақәа раан лара лхы деигӡом. Жестче, жестче в воде! Тратим за планочку! Озеро очень хорошее, только выход к понтону бы хотелось бы, чтобы был более мобильный для нас там и для остальных, очень маленький, потому что спортсменов приезжает очень много, с каждым годом всё больше и больше. Но сегодня была развивающая тренировка. Сложности, ну, никаких сложностей. Раԥхьаӡа акәны аӡиа инкит анызба, хымԥада арахь аспортсменцәа аазгоит ҳәа агәҭакы изцәырҵит зымаха-зышьаха наӡам ркоманда азыҟаҵаҩ хада Ахиллес Маврофиди акыр шықәса раԥхьа. Анаҩс, нышьла аӡаҿы аныҟәаразы Урыстәыла апаралимпиатә команда анеиҿкааха, апансионат Литфонд аиҳабы Анатоли Аҩӡба рыҽимаданы арахь иаауа иалагеит аспортсменцәа. Наша задача вот на этом зимнем сборе накатать километраж, то есть это базовая подготовка. Чем больше километров накатано за зиму, тем легче, лучше лодка идёт при ускорении. То есть они оттачивают технику, тактику. Озеро Инкит, оно для нас очень счастливое. Отсюда выросли 78 медалей на международных соревнованиях. Даже съездили на открытый чемпионат Азии и выиграли там. В этом году у нас очень ответственный год. Отбор на Паралимпийские игры 2020 года в Японию. И на чемпионате мира будут разыгрываться квоты, так сказать, лицензии для попадания на Паралимпиаду. Асасааирҭа Литфонд иаднакылоит араҟа, Инкит аӡиаҿы зҽазыҟазҵо аспортсменцәа. Иазгәаҭатәуп апансионат адгьыл ҵакыра аҟны ишаԥҵоу аишәатә қьаад, амҵәышәымпыл уҳәа аспорт зҽадзыԥхьалар зҭаху рзы аҭагылазаашьа бзиақәа. Уажәгьы аус здыруало маҷым. Литфонд иҳамоу, значит, ҵыԥх иҿыцны иҟаҳҵеит абаскетбол, волейбол, атеннис. Дара иреиԥшу, даже Аԥсны иҟаӡам, убас ибзианы иҟаҵоу. Уажәы ашьапылампыл азыҳәан ҩ-полек ҟаҳҵоит, вот, мини-футбол ҳәа иҟоу. Уигьы, значит, ҳрацәажәараны ҳаҟоуп, акомандақәа аауеит, аӡынра рҽазыҟарҵоит. Ну, иргәаԥхоит зегьы, ҳаргьы излауала ҳарԥылоит, пату рықәҵаны иныҟәаҳгоит. Ажәытәан ԥсабарала иеизыкәкәаз аӡиа Инкит изныкымкәа аԥшӡареи аҭынчреи азгәарҭахьеит, иахәаԥшырц иаауа маҷҩым. Аспортсменцәа ракәзар, уи хәарҭа злоу ҽазыҟаҵаратә базаны иахәаԥшуеит. Лыхны аԥсуа милаҭ хәмаррақәа ирқыҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп Бзыԥ аҽыбӷаҟазара. Иарбан спорт хкқәоу еиҳарак издаҳкыло Аҷандара анаҳҳәо? Хымԥада имаҷым шәхаҿы иааз ахырхарҭақәа, аха иалкаатәуп традициала имырӡкәа араҟа иаарго напылампыл шакәу. Еиҳарак арԥарацәа роуп уи зырҿио. Урҭ еснагь иӷәӷәоу акоманда ықәдыргылоит еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы. Ҳкорреспондент Асида Саӷариаԥҳаи аоператор Александр Чернови аҭоурых беиа змоу Аҷандара ақыҭа иҭырхыз аочерк шәыдаагалоит. Акыр шықәса анапылампыл атрадициақәа мырӡыкәа иаазго Аҷандаратәи анапылампыл азы аҿартә команда иахьагьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы қәҿиарала иқәгылоит. Аҿар рацәа ақыҭаҿы рспорт ԥсҭазаареи анапылампыл ахь ирымоу аизҳарақәеи уҳәа еилаҳкаарц рзы ҳҭыхратә гәыԥ Аҷандара ақыҭа ҳаҭааит. Анапылампыл ашәаҳәара, акәашара, аҽыбӷаҟазара уҳәа абарҭқәа зегьы рыла ибеиоуп Аҷандара ақыҭа иахьа. Ақыҭаҿы аспорт ԥсҭазаара ҳазааҭгылозар, еснагь аизҳарақәа амоуп. Аха иазгәаҭатәуп ҷыдала анапылампыл атрадициа мырӡкәа ақыҭаҿ аларҵәара бзиа шамоу иахьа. 25 шықәса инарзынаԥшуеит аспорт азҟаза зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Навар Билазба Аҷандаратәи ашкол иаҵанакуа аспортзал аҩнуҵаҟа ахәыҷқәа анапылампыл иазыҟаиҵоижьҭеи. Убри аамҭа иалагӡаны имаҷымкәа аҿар еиҵиааӡахьеит. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо еицырдыруа иҟалеит акоманда Аҷандара. 2014 шықәсазы Навар Билазба Аԥсны иреиӷьу азыҟаҵаҩ ҳәа далыркаауеит. Аибашьра ашьҭахь ақыҭаҿы анапылампыл аҭагылазаашьа шыуадаҩызгьы, азыҟаҵаҩ ихатә харџьала акоманда ацхыраара аиҭон, иара иахьагьы излаилшо ала ақыҭа ахьӡ ҭигоит. Анапылампыл сара бзиа избоз, нас, рызегьы раԥхьа иааизаҳгон, иҳархәмаруан, нас, иаҳа иманшәаланы иззааиуаз, еизго акомандаҿы убра ахәмарра далагон ус. Ашкол иалгоз цон, аха урҭ раамышьҭахь иааиуазгьы абас поколение поколениела убас ҳаауеит макьана. Гәдоуҭа араион иахьаҵанакуа иахьатәи аамҭазы ахацәа ркомандақәа зынӡа ҩба роуп иҟоу: Аҷандаратәи, нас Гәдоуҭатәи. Аиҳабыратә гәыԥ иаҵанакуа ҩ-командак аԥҵаны имоуп азыҟаҵаҩ. Иахьа Аԥсны анапылампылтә командақәа зегьы ирыԥхьагылоуп уҳәар алшоит Аҷандаратәи. Аиндаҭларақәа зегьы рҿы еснагь аҿагылара хәы аадырԥшуеит дара, акырынтә актәи аҭыԥқәа ааныркылахьеит ҳтәылаҿы. Урҭ рахьтә жәаҩык анапылампыл асҩцәа аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ рыхҵоуп, хәҩык аспорт азҟазахаразы акандидатцәа. Аиҳабыра акомандаҿы ҩыџьа-хҩык хәмаруеит, еизго акоманда заҳаҟоу. Убарҭ абрахь первая лигазы ихәмаруеит, Шәача ицоит, убра Адлер, Шәача ихәмаруеит. Уажәы акомандақәа рҽаздырхиоит есышықәса Гәдоуҭа араион ақыҭақәа адыԥхьаланы жәабран 23 рзы Аҷандара имҩаԥырго аицлабра. Уи адагьы аибашьра зхы ақәызҵаз Аҷандараа рҵеицәа рыхьӡала ақыҭаҿы еиҿыркаауеит нанҳәа 14 рзы Аԥсны ахацәа ркомандақәа рыбжьара анапылампылтә турнир. Иара еизнагоит иреиӷьу анапылампылтә командақәа. Аспорт азҟаза Аҳмаҭ Аџьба 15 шықәса ҵуеит анапылампыл иҽазыҟаиҵоижьҭеи. Аҷандара аилазаара анаҩс, Аԥсны еизго акоманда ахьӡала Урыстәыла акырџьара дықәгылахьеит. Атренер даара ирацәаны аџьабаа ҳадибалахьеит. Уажәгьы ахәыҷқәагьы ааӡара даҿуп, иҭабуп даараӡа ҳәа иаҳҳәоит акоманда иҟоу рызегь ҳахьӡала. Аҷкәынцәагьы абарҭ аспортзал ашҟа ҳаауеит, нас ацәгьара шҟа ҳхы ҳархаӡом, аспорт бзиа ҳбоит, ҳара иҳаиҵбугьы аҿар, убригьы ҳара ҳаиԥш бзиа рбап ҳәа, иԥхасҭамхап, раԥхьаҟа бзиара ҟалап ҳәа убас сгәы иаанагоит. Ԥсабарала баҩхатәра злоу аҿар ҳақыҭаҿы анапылампыл еиднакылоит. Аиҳабыратә командеи, иара убас ари аспорт хкы азҿлымҳара азҭо зегьы есыҽны аспортзал ахь иаауеит, дара-дара рыбжьара аиҩызаратә еиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Таиф Аџьба ихьӡ зху Аҷандаратәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 100-ҩык аҵаҩцәа. Реиҳараҩык абаҩрҵәыра аурокқәа инарҷыданы анапылампыл рҽазыҟарҵоит. Ашкол адиректор Валери Аҩӡба Аҷандара анапылампыл аҭоурых дазааҭгылеит. Нахьтәатә аахижьҭеи атрадициақәа бзианы иҟан, ҳа ҳҿы ишызгәашәҭаз еиԥш, ара ас еиԥшгьы аҭагылазаашьақәа ыҟаӡамызт. Хагба Толиа рыцҳа, абри еицырдыруа аԥсуа ашәаҳәаҩ ҟаза ду Џьениа Џьофик, абра аҷкәынцәа рацәаҩӡаны, усҟантәи абиԥарала нас еиҵагылаз Хагба Едик ҳәа дыҟоуп. Абарҭ рызегьы цәгьала ампыл асразы ҳан абас аҟазара рыман. Нас хәыҷы-хәыҷла нас урҭ рабиԥара аамышьҭахьы еиҵагылаз аҿаргьы убас ибзианы нас атрадицианы иааргон. Нас убысҟан уи зыбзроу еиҳараӡак ара Назырбек Хагба ҳәа дыҟоуп, дыжәдыруеит, убри аԥсара рацәоуп, нас аибашьра ҟалаанӡа абиԥараҿы, нас уи иара иабиԥара иаҵанакуаз, нас аибашьра аамышьҭахь нас ҳқыҭа азыҳәан, ҳашкол азыҳәан длахьынҵаны абас дҟаиҵеит, абри Лазба Наварби еиқәырханы иманы даауеит, иааԥсара рацәоуп анапылампыл асра азыҳәан. Уажәтәи аамҭазы азыҟаҵаҩ Наварби Лазба идкыланы имоуп ҷыдала аицлабра иазирхио аиҵбыратәи еиҳабыратәи гәыԥқәа ҩба. Дара анапылампыл азы Аԥсны ачемпионати ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥырго аицлабрақәа рҿы изныкымкәа рҽалыркаахьеит. Аҿар даара азҿлымҳара арҭоит ари аспорт хкы, ибжьамыжькәа аҽазыҟаҵарахь иныҟәоит. Аспортсменцәа изларҳәо ала, зны-зынлагьы аурокқәа бжьажьны аспортзал ахь иаауеит. Уажәы 10-тәи акласс аҟны стәоуп, ахәбатәи акласс стәеижьҭеи ампыл сасуп. Сабгьы дымпыласҩын, аспартакиада иаҳараӡак иалыскаауан. Егьысгьы аиҵбыратә гәыԥ, аиҵбыратә командақәа рҿгьы ҳасхьеит. Зыҟаҵаҩ Лазба Фридон Валик-иԥа даара ибзиоу рҵаҩуп, зегь ҳаилиркаауеит. Шасшьа иашаны иҳаиҳәоит. Макьана сгәы иҭоу ашкол сахьынӡаҭоу саслоит, егьирахь ҳаналгалак, ҳаԥсҭазаара зеиԥшрахо еиԥш. Аамҭак азы азыҟаҵаҩ ашкол аҿы еизганы иман аҭыԥҳацәа ркомандагьы. Аԥсны аҩнуҵаҟа имҩаԥысуаз анапылампылтә еицлабрақәа рҿы ҩба-хԥа команда ықәиргылон. Аҭыԥҳацәа изныкымкәа Аԥсны иачемпионцәахахьан, еицырдыруа иҟалахьан. Иахьатәи аамҭазы уи акоманда ыҟам. Азыҟаҵаҩ излеиҳәо ала, анапылампыл асҩцәа аҭыԥҳацәа еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны иаанрыжьуеит аспорт. Уажәазы акоманда еизганы аицлабрақәа рахь иушьҭыртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟам. Хымԥада, аспортсменцәа иақәнаго ашәҵатәқәа, ампылқәа уҳәа реиқәыршәара аҭахуп, уи имариам усуп. Иазгәаҭатәуп Аҷандаратәи ашкол аиҳабыратә класс аҵаҩцәа есышықәса Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи еидызкыло ареспубликатә спартакиада рыҽшаладырхәуа, уаҟагьы аԥхьахәтә ҭыԥқәа роуп иааныркылогьы. Аибашьра иалагаанӡа ақыҭаҿы анапылампыл аҿиара инапы алакын иахьа атәанчара ицахьоу ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза Назырби Ҳагба. Иахьа азыҟаҵаҩ игәалашәоит раԥхьаӡа Аҷандаратәи акоманда аихьӡарақәа, усҟантәи ҳаамҭазы зҽалазкаахьаз анапылампыл асҩцәа. Ҳаҷандара ақыҭа нас уаанӡагьы ажытәгьы ирыман, цәгьала иара са сызхаангьы ыҟоуп, абарҭ ибзианы ихәмаруан. Нас уи аамышьҭахь нас аволейбол хәыҷык ицәаны иҟан, аиаша уҳәар раҳа еиӷьуп. Иҟаӡам зынӡак, ҩыхьа иара ашкол ҿыц дыргылаанӡагьы аанӡа. Нас абра акоманда ааҳҵеит. Аҷандара аибашьра иалагаанӡа Хагба Левик, Аҩӡба Бесик, Ахба Нуха, нас раԥхьатәи абарҭ ихәмарқәоу зегьы уазы ҳахәмаруан, егьи Гәдоуҭа ҳлеиуан, ҳахәмаруан, аха усҟак џьаргьы ҳцәырҵуагьы уа ҳзыҟаӡамызт. Аҟәа акомандақәа рацәаны иҟан, раԥхьа убра ҳақәгылеит. Ҷандараа ҳакәын иасуаз. Исыргала дҳалагауан Нодар. Рызынтәыкгьы аҵаҳархеит. Арҭ абаанага зегьы убас, умшәан. Нас убри ала ҳналаган, Ҷлоуҟа ҳцон, Ҷлоу ҳара иҭхьын, Тҟәарчал, нас убарҭ аҷкәын, нас аибашьра иалагеит. Ахацәа рымш ҳәа узҳәон, ԥшь-командакны иҟоуп, Ҵәындарҭа, Блаҭхәа, Медаратә, ара Ҷандаратә ҳәа, Медаратә ҳәа абри, вообще иахьӡ ҳәа, Медаратә абра агәы иааҵанакуа, и, Араԥ иӡыхь ҳәа. Абрахьаладагьы ԥшь-командак, абыржә иахьатәи амш азыҳәангьы убарҭ акомандақәа рызынтә ыҟоуп. Ашкол ааҳрыкәшоуп, урҭгьы акоманда рымоуп. Аҿиара амҩа иануп Гәдоуҭа араион еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыҟны еиԥш аспорт аҟынгьы. Ишьахәуп ақыҭа аанзыжьуа анырацәаҩу аамҭазы апоетцәеи ауаажәларратә усзуҩцәа злыҵыз Аҷандараа рхәышҭаарақәа рымца еиқәырханы, рабацәеи рабдуцәеи ирзынрыжьыз амазара мырӡыкәа иахьаарго. Асида Саӷариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Уахатәи ҳапрограммаҿы ҿыц ишәҳардырыз, аинтерес шәызцәырызгаз ажәабжьқәа ыҟоуп ҳәа ҳгәыӷуеит. Анаҩстәи ҳдырраҭара аҳәса рымш иадҳәаланы, аԥсуа спорт аҟны зҽалызкаахьоу, аиааира дуқәа згахьоу аҭыԥҳацәа ирызку анҵамҭақәа шәыдаагалоит. Ишәа-ишәмыжьын. Абзиараз, аҵх алԥха шәоуааит.